ku magenekerezo ya 2021 na 2022 nzero umwaka wa 2016 intumwa z'inama ishirahamwe mpuzamakungu nijejwe umutekano zaragize urugendo ngaha mu Burundi zizanywe no kwirabira ingene ibibazo bya politike n'umutekano vyifashe ngaha mu gihugu cacu. Leta y'u Burundi ikaba yagomba kumenyesha yuko yashimishijwe n'ugo rugendo rw'intumwa z'inama y'ishirahamwe mpuzamakungu nijejwe umutekano kubona zaremeye kwishikira ngaha mu Burundi kugira ngo zibonera amaso mu yandi uko ibintu vyifashe zidafatiye kuvyirirwa birakwiragizwa mu ntumbero yo gutyoza Burundi mu kwerekana yuko muri icyo gihugu atakigenda ko amaraso ariyo yirirwa araseseka gusa kandi bagakwiza hose yuko kugendera Burundi bisa no kwiyahura. Leta rero igashima yuko muri iyo minsi ibiri izo ntumwa zamaze aha mu gihugu cacu zashoboye kubonana n'imigwi itandukanye y'abarundi, abanyamigambwe, abari mu mashirahamwe atarwanira ivyicaro vya politike, abategetsi b'ibihugu duhereye kuri nyene cyubahiro umukuru w'igihugu cacu, kandi bakaba barashoboye kuganira no guca hirya no hino uko ibintu vyifashe ngaha mu Burundi. Leta y'u Burundi ikaba kandi irashimishijwe nuko izo ntumwa zemeye zigatembera mu gihugu zigendera mu modokari, aho zashoboye kwibonera ingene amahoro n'umutekano vyifashe hagati mu gihugu, bakongera bakibonera upfasoni n'igishika bigize imico n'akaraga k'abarundi babindi gihugu babakiranye. Twokwibutsa yuko urwo rugendo rubaye inyuma yaho inama ijejwe amahoro n'umutekano mu bwa Afrika ifatiye ingingo yo kurungika inteko z'abasirikare b'abanyamahanga bagera ku 5,000 ngaha mu Burundi abo bise maprobo. Leta y'u Burundi ikayiboneye akaryo gusubira gutumira abagize inama ijejwe amahoro n'umutekano mu bwa Afrika guca mu karenge k'izo ntumwa za ONU zaraye zigendeye igihugu cacu nabo nyene baheze bishikire mu Burundi aho gukorera ku maraporo arimwe amahinyu birabira ingene ibintu vyifashe ngaha mu gihugu kandi bafata umwanya ukwiye bagendera igihugu cose kubera ko leta ibona yuko ingingo zose zimaze gufatwa niyo nama ku Burundi harimwo niyo kurungika ingabo mu gihugu kirimwe amahoro n'umutekano biterwa no kutamenya ibiri mu gihugu cacu. Kubiyerekeye naho leta y'u Burundi ikabisubiye kwiyemeza yuko izokwama ifashanye nabo bose bipfuza guterera agacumu k'ubumwe mu gutsimbataza amahoro mu Burundi wabo umuryango bwa Afrika ishirahamwe mpuzamakungu n'icyanke abandi, ariko bakabikora bisunze kubahizana ntaryo ukwikukira n'inzego zashizweho n'abene gihugu. Murakoze.